Welcome to today Fresh Manna. Bent over but not broken. Luke 13:10 to 17. When Jesus dey teach for one synagogue for Sebaste, one woman wey evil spirit bend im body for 18 years dey there. When Jesus see am, he come call the woman, come tell am, "Woman, you don free from your trouble." Jesus touch the woman, and at once im body come straight, and he come start to dey praise God. But the oga for the synagogue come vex say Jesus heal person for Sabbath day. So he come tell the people, "We get 6 days when people suppose to work. So make una come that day, come dey heal una people for the 6 days, but not be for Sabbath day." Then Jesus answer am, "You wey dey pretend, una no dey loose una malu or donkey for rope go drink water for Sabbath day? So make I no free this woman wey be Abraham pikin, wey Satan prison for 18 years, because say today na Sabbath day?" When Jesus talk like this, the shame come catch all of the enemies dem. So the people come dey happy because of wetin Jesus do that day. One quiet Sabbath morning, as Jesus dey teach for synagogue, one woman waka enter wey don dey suffer for 18 years. She bend and no fit straighten at all. She carry one kind heavy load wey im touch her whole body, physically, emotional, spiritual, and relationship with people. Luke talk say na spirit of infirmity na im hold am, meaning say her battle pass body matter. E enter every area of her life. She dey live for posture of limitation, dey see the ground instead of sky, dust instead of destiny. But before she talk anything, before she ask for help, before she even stretch hand reach Jesus, Jesus see her. He call her come inside. Show say God dey notice people wey bend, the weary ones, overlooked ones, people wey don learn to function inside pain. He sef dey talk to those wey don stop to expect change. Jesus declare, "Woman, your infirmity don loose." Then he lay hands on her. Sharp sharp, she straighten up and begin praise God. Wetin 18 years of suffering don twist, one encounter with Jesus restore. But the miracle vex synagogue leaders dem well well because say Jesus heal on Sabbath. Religion dey vex because of mercy. Religion vex because of mercy. Dem value rule pass restoration. Jesus answer dem with boldness. Remind dem say this woman na daughter of Abraham, person wey get covenant right to freedom. She no be problem or disturbance. She be beloved daughter wey suppose to dey lifted. Throughout Bible, God consistently lift people wey dey bow down. Hannah bent under barrenness until God remember her. David bent under guilt until God forgive am. The woman with the issue of blood bent under 12 years of suffering until she touched Jesus. Prodigal son bent under shame until the papa hug am. God hand never change o. Psalm 145 verse 14 talk am. He say he still dey lift people wey dey bow down. Many of us sabi wetin e mean to dey bent, not be physically, but emotionally or spiritually. Life fit bend person under grief, pressure, disappointment, responsibility, silent battle, or shame. Like this woman, we fit don learn to function even when we dey bent. We adapt, we survive. But Jesus no come just so that we go survive o. He come make we fit stand tall. He dey see wetin others overlook. People for synagogue don see this woman for many years, but nobody help her. Jesus see her differently. Same way he dey see your hidden pain and silent prayers. He dey call you before you call am. The woman no even ask for healing. Na Jesus start the miracle. Grace always move first. E dey speak freedom before you feel am. Dey declare im word over your life before evidence show. E dey touch wetin life don twist. Im presence dey bring alignment, healing, and restoration. And e dey defend your deliverance. Dey silence every accusing voice. Lastly, e restore identity before function. Before she waka in freedom, he first call her daughter. God always remind you who you be before he go show you wetin you fit do. Even when life bend us low, story no end there. Many times, God dey use these seasons take build deeper trust, sharper vision, and unshakable faith. The woman healing remind us say delay no be denial. Every year wey she endure turn to testimony of God's perfect timing. Same way, your bent season fit become place where God glory go break out. Wetin look like limitation fit turn to launching pad, and wetin resemble setback fit position you for deeper revelation of im power and love. You fit feel bent over today, but for Christ, you no dey broke. Im voice still dey call, im hand still dey heal, and im truth still dey lift. So wherever you dey, make you look up to am. Reflection question: which area of your life presently feel bent over, emotionally, spiritually, or mentally? How knowing say Jesus dey see you and dey call you dey change the way you dey view your situation today? Which identity shaping truth from scripture you need to hold well now to take stand tall again? Make your prayer come be, Lord Jesus, thank you say you dey see me even when I dey feel bent under life weight. Speak your word of freedom over every area where I feel limited or tired. Straighten wetin don dey twisted, restore wetin don break, and lift my eyes to your goodness. Help me waka tall as your beloved pikin. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this message and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. Sow a financial seed for the ministry to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.